Реконструкція і модернізація на промайданчику Хмельницької атомної електростанції, а також продовження терміну експлуатації. Ці напрямки діяльності під пильною увагою відповідних служб підприємства. Так, за роки функціонування енергоблоків Хмельницької атомної електростанції на них впроваджено більш як 800 модернізаційних проєктів. Ефективність низки заходів щодо цього потребує окремої уваги. Наші роботи, наші проекти направлені на повищення безпеки станції, на повищення її устойчивості, на повищення гарантованості схеми видачі мощності. Вот. И нельзя это оценить, ну, каким-то гривной, либо рублем, либо долларом. Хотя в свое время НАЭК «Энергоатом» очень плотно сотрудничал с такой компанией, как British Energy. У них был совсем другой подход. Если это проект, который обеспечивает или повышает безопасность, и он выполняется по требованиям регулирующих органов, то это высший приоритет, потому что иначе блок будет остановлен, закрыт, и прибыли не будет вообще никакой. На Хмельницькій атомній електростанції, в принципі, та ж суть. Спеціалістами підвищується безпека, ефективність і надійність функціонування підприємства. У 1988 році, після аварії на Чорнобильській атомній електростанції, були розроблені перші заходи, що реалізовувались, а також переходили з часом до інших програм. В настоящее время реализовывается на енергоблоках на Екоенергоатом 36 програм. Ну, скажем так, количество может варьироваться, какие-то программы уходят, какие-то приходят, но где-то порядка 35-36 программ. Они имеют разные приоритеты. Значит, наиболее приоритетная – это комплексная сводная программа повышения безопасности энергоблоков АЭС Украины. До этого была комплексная программа повышения безопасности, комплексная программа, которая стояла на контроле кабинета министров. Программа повышения безопасности блока номер 2 и блока ХС и блока номер 4 РАЭС, все помнят. Потом была концепция повышения безопасности, и вот сейчас вот КСПБ так называемая. Наиболее удачные из этих программ, ну и наиболее реализованные, это программа так называемая Х2Р4. Щодо цієї програми, то Україна, маючи намір введення енергоблоків номер 2 на Хмельницькій та номер 4 на Рівненській атомній електростанції, гарантувала, що будуть виконані рекомендації так званої «зеленої книги». Це документ перелік зауважень МАГАТЕ, що мав назву «Проблеми безпеки атомних електростанцій з реакторами ВВР-1000/320 і їх категорій». На двох блоках, це на Ровенському 4-му і на Хмельницькому 2-му, всі ці замечання устранені і виконані весь об'єм мероприятий, навіть немножко більше, які не вийшли в цю зелену книгу. То есть вот мы работаем над, скажем так, совершенствованием оставшихся блоков в соответствии с этими рекомендациями. Кроме того, у нас выявлены некоторые другие, но это не проблема, это, скажем так, области, которые хотелось бы улучшить. Это не значит, что у нас есть проблемы обеспечения безопасности или там мы находимся в каком-то критическом положении. Нет, но мы знаем за годы эксплуатации, как ведет себя некоторое оборудование. Хотели бы сделать это все немножко по-другому, сделать лучше. Виконуються також заходи з модернізації устаткування допоміжних та забезпечуючих систем в частині надійності і заходи, направлені на підвищення ефективності та забезпечення нормальної роботи виробничого циклу ХАЕС. В настоящее время ми реалізуємо комплексну сводну програму повищення безпеки діючих блоків. Вообще, для каждого энергоблока запланировано к выполнению 89 мероприятий и 6 мероприятий общестанционных. Но, допустим, блок номер 2 Хмельницкая АЭС находится в более приоритетном положении ввиду того, что на нем реализовывалась программа Х2
К2Р4. Зважаючи на це, на другому енергоблоці Хмельницької АЕС виконано 39 заходів, на першому – 24 заходи програми. При этом, естественно, за эти годы часть мероприятий уже тоже была выполнена, часть отчетов согласована, часть находится на рассмотрении в госатомрегулировании. Ну и дальнейшее мы планируем продолжать эту деятельность. Единственное, что для выполнения этой программы предполагалось, ну и до сих пор планируется, привлечение кредита Евротома и ЕБРР, но с текущей обстановкой, хотя и соглашение ратифицировано, выделение кредита, но пока что живых денег мы не увидели. Хоча необхідно зазначити, що подібна ситуація вже була з програмою Х2Р4, де на початковому етапі реалізація відбувалась за власні кошти.